Lai Siangtho hong simsuak ning, na ding lai unla. I Lai Siangtho sim nading Thuhilhkikna, Deuteronomy a lian 32na, a neu 11 le 12. Deuteronomy chapter 32, verses 11 and 12. A Lai Siangtho Pasian thu na sim ni. A bu a vil, a note tunga kha a zap, a khate zakin a note a man, a kha tawh a note a pua muvanlai bangin Topa bek mah in amaute makai-a, amaute kiangah Pasian, gamdang pasian om lo hi, cih leh kong simnopna mun Job laigelh, Job 39na, a neu 27na panin ah na sim ni. Job a lian 39na, bung 39na, a neu 27 panin ah 30 zo mah na sim ni. Muvanlai in sang lenin mual tungah bu a tom nading nang thupiakna hong ngak ahi hiam? Suangpi dawnah bu bawl a, suangheng kawmah phualpi in nei hi. Tua lai mun panin khua dak kawikawi a, manin a nek ding an a gal et hi. Gansihna kimkhotah musanete kikhawm uh a, a note in sasi a dawn uh hi, a ci hi. Pa Pasian in ama thu i sim ei a dingin thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik uh le. Thugenna ka pat ma-in ah le ka zawh ding ciangin, keima deih tuam a ka na cial ci-in ah CBYF makaite nong phalsakin, sanggampa LL Mona, amah ei gam a dingin Pasian la a sak, gospel artist ahihna sawtpi Topa na hong zatsak hi a, tuni tanin ah a late ama Pasian la sakna tul loin Pasian na mah la tawh tawnin ah a semto ahih manin ah, le 1981 panin ah 85, 86 tan khawng amah tawh khe tawh zinna bang om, cycle tawh zinna bang om, a khenah bus khawng mah zui-in ah, tua bangin ah aman la sa, ken thu genin ka na kikhawl uh a, kum 5 le a kim khawng. Tua banah Nagaland ah Science College te in ah gospel camp ding hong sap ciang un ah, U Mona, LL Mona zong na sam un ci-in ah, tua bangin ah a kal laklak ah kikholhna hun ka nei thei uh a. Tuni in ah amah zong hong kihel thei ahih manin ah i lung a dam a, Pasian in i gam a dingin ama phatna la sa dingin hong zatsak ahih manin ah i lung a dam a. Amah zong kuaman va pi se loin ama gari tawh hong tai vengveng in ah, hong ki-inntek bawl a, i lungdam mahmah hi. Tun amah phatna la a masa khat sa dingin ah i sam a, tua a thugen tawp ding ciang zong khat, la lui mahmah, I Would Rather Have Jesus cih a tawpna ah tua pen zong a sa ding a sam ding hi hang. Tun bel I have a friend, I know a man who care. Ken lawm khat nei ing, ahih kei leh kei hong khual, kei hong kin lawm khat nei ing cih la amah a sa dingin ah sam masa ning. Lungsim tam kham kei man lai-in tam kiksak thei kei. Ahi thei pa ken thei ing. Mawhna hang a na kha kei man vuk bangin ngosak thei keng. Ahi thei pa ken thei ing. Khenkhatte in Gumpa mi khempeuhte Honpa ci, Jesu cih sam ing, amah ka lawm hoih pen. Kuamah nang hong huh thei loin nuntak nopna a bei hang. Ahi thei pa ken thei ing. Tui thukpi tungah pai thei keng, tuihualte taisak thei keng. Ahi thei pa ken thei ing. Mittawte khua muhsak thei keng, khebaite paisak thei keng. Ahi thei pa ken thei ing. Some call him Savior, the Redeemer of all men. I call him Jesus, for he's my dearest friend. If you feel no one can help you and your life is out of hand, well, I know a man who can. Khenkhatte in Gumpa mi khempeuhte Honpa ci, Jesu cih sam ing, amah ka lawm hoih pen. Kuamah nang hong huh thei loin nuntak nopna a bei hang. Ahi thei pa ken thei ing. Yes, I know a man who can. En zong tua bangin sa thei leng uthuai mahmah in ah, Pasian in ah i gam ah bek hi loin mun dangah, gam dangah Mizoram khawng, Nagaland khawng, tua ciangin ah Meghalaya khawngah le All India EFI, Evangelical Fellowship of India khawng ah zong hong na zatsak ahi a, Topa in ah tamsem hong zatsak lai dingin Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuzing a i thugen ding pen muvanlai thu pansan a gen sawm hi a, i Lai Siangtho i et a ahih leh Topa a ngak mite pen a thau dim kik ding a, muvanlai bangin lengto ding hi cih pen i thu, tua i thu i lakna ngak zo, gual zo cihna mun sungah a thugil pen ahi a. Tua hangin ah muvanlai tawh kisai tam lo gen sawm hi hang. Bek tham loin den ciangin ah program nih om lai ahih manin ah tuate zong phawk kawm in ah i thugen ahi thei zahzah a tom in ah hong gen sawm ning. Vanleng pen a len ding ciangin ah a thaneih khempeuh, vanleng pen in ah a thaneih khempeuh khempeuh suah phot hi. Hih lei hupna pen in ah a mat ahih mawk manin ah tua pan ah a lenkhiat ding pen hak mahmah hi. Rocket pen zong, rocket lam a siamte in bang gen hiam cih leh, rocket pen 9, 8, 7, 6 ci-in hong simsuk uh a, 0 ahih ciangah tua blast off kici in ah kapkhia cihna hi. A kikapkhiat ding ciangin tua second bangzah hiam sungah a len pen en ahi ve uh a. Bang hang hiam cih leh, tua second tomcik sungah a len dan a kipatin lengsuak ding le lengsuak lo ding thei pah ahi ve uh a. Bang hang hiam cih leh, rocket pen na na en le uh cin, van a tun cianga a panga a kapna a belhte a veka kilakkhia khin ahi ve. Ngai nawn lo. Bang hangin maw, hua a tung sang hong tun ciangin ah, amah lei hupna in ah man nawn lo ahih manin ah, amah pen a tui bei tawmcik khawng bei beka leng thei ta in. Ahi hang lei pan hong lenkhiat ding ciang thum hiam san zen a maw, mun thum hiam pan hong kikap ahi ve. Tuni-a i gen nop masak pen, i nuntakna, Khristian nuntakna hi leh zong i kipat nading tak pen hak mahmah hi ve. Na hoih bawl dinga i kisak ding ciang zong hak mahmah hi, buaihuai mahmah hi. Tua hangin ah a bul pen nakpi tak mah pan kul hi. Bang hang hiam cih leh, i nun lui, i gamtatna lui, i zongsangsa na tampite in ah i lentoh ding pen hong dal ahi ve. Hua teng tawh kileng zo ding hi lo hi. Tua banga siatna in ah i nuntakna hong na belh khin, i na zuih khit tam ahih manin ah, tua hangin ah khat i lungsimah tua muvanlai lentoh cih thu pen ah, lentoh pen a baih hi lo hi. Reverend Khai Za Kham in ah, U Khai Za Kham in ah a thugenna ah, Air India maw, Indian Airline hi zaw maw, Thangcing hua muala ong kia pen a gen hi ka sak mahmah khat om a. Tua lenna pen meiguah tam lua ahih manin ah, a pilot in ah, aman bel a pilot in ah Loktak tung khawng a leng a kingaihsun hi mai thei. Ahi hangin ah mual lam zuan kha ahih manin, niam len lua ahih manin mual phu ahi ve. Tua pan accident hi. Na Khristian nuntakna zong niam len leteh maw, accident nang tam mahmah hi. Tun zong lentoh a ngap lo. Lai Siangtho zong sim se lo. Ahi hang sang len sawm mahmah cih bang mi om ahi ve. Hoihtak kingaihsun aw, no kithei na hi ve ua. Lei nai-a a leng peuhpeuh pen accident nang hau lua uh ahih man, a len hun le len hun loh kikal tom lua hi. A piangthak la bang, a thak loh la bang. Christmas khuan khawng ciang lah hong lawp zel, Christmas bei le lah bei zel cih bang mi om ahi ve. Jubilee ding ciang bangah zong lawp mahmah, ihmu thei lo za dongah lawp. Tuni Jubilee tuzanah bei ding in, zing ciangah a leng suak ding bangzah i om tam maw? Na kingaihsut ding uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh, leizul a na len himhim uh leh, leizul lei nai-a na len uh leh, sang zaw kana na len sawm kei uh leh bel, na nuntakna hong niam mahmah ding ahi. Muvanlai pen Rom kumpite in ah amau ciamtehna in zang uh a, tun zong United States of America in ah amau kiciamtehna in ah symbol in a zang uh ahi. Amau gam bangah ei gama om lo muvanlai ciatciat amau a a let a lian om sese ahi ve. Naupang tuah zo i cihte pawl, bawngno bang tuah zo, vok khawng tuah vengveng zo, mihing nangawn a ut hun cianga na na that thei zah donga lian om ahi. Tuni-in ah thu thum thu li. Khatna, muvanlai in ah a bu a sang mahmah, feet 10,000, feet Tua tunglam khawngah a bu bawl sese hi. Vasa dangte pen in lei tawh kinaih mahmah khawng, lei khawng zang zong om hi. Ahi hang muvanlai mawk pen a sang penpen, a sang theithei, suang heng kawmah cih khawng, kawl ah mihing in ah a phak loh nading mun khawngah bawl hi. Ute naute, pawlkhatte na internet khawng na en leu cin, Google khawng na en leu cin, a gihna pen muvanlai bu gik mahmah hi ci hi ve ua. Bang hang hiam cihleh na tampi gawmkhawm ahih manin ah a gik mahmah muvanlai bu pen tua i jeep, mawtaw jeep i cihte, tuate nih zah a gik zong om dan ahi. Feet 8 a sau in, khenkhat pen feet 2 a sah hi ci ve a bu pen. Sing lianpipi kaikhawm masa a, tua sing lianpipite a hiangte hong phah zawh ciangin tua tungah ling khawng kaikhawm kik hi. Ling khawng phah hi. Tuate tungah sa khawng, vasa khawng a matte i a mul teng, ahih kei leh lopa a nel thei teng tua lingte tungah koih hi. Tua bangin ah a bu bawl hi. Tua pen ama bu bawl dan hi. Dena, den ciang kong gen nop, tua a bu a bawl dan ah kisai mahmah khat om ahi. Bang hang hiam cihleh a nuai-ah sing hiang khawng koih masa a, tua zawh ciangin lingkungte phan a koih a, tua tungah a sa neksa a mul khawng, vasa mul a kipan lopa a nem theithei, tuate tawh a lum theithei dingin ah bawl masa hi ci. Tuni-in Topa Lanva khawng, New Lamka khawngah, Pangzawl khawngah, ahih kei leh Rengkai khawngah, Sialmat khawngah teng leng zong ka khalam nuntakna pen a sangah leng nuam ing a cite a dinga maw, ka innkuan un leitungin a sukkhak lohna munah teng nuam ing a cite dinga bu hoihtak bawl ngai hi ve. Nungak tangvalte zong tu zingin ah na mailam inn ding uh hoihtaka na mel uh i et le bel na mailam inn ding uh muh theih phial hi le kilawm ahi ve. Bang hang hiam cihleh tua na nuntakna sanga hoih zaw tuan khol lo mai thei na hih manin ah zi le pasal hong nei le uh cin, tua hangin na bu ding uh, na nuntakna uh koi a hong kisel ding hiam cih tua ngaihsut huai mahmah hi. Tua khatna i gen nop hisak pah ni. A nihna, muvanlai pen in ah huihpi, tornadoes maw, hurricanes maw, huihpi khawng hat mahmah hong nung, amah a mit cim mahmah a, aman singsang mahmah panin tua huih hong nung dingte gal et a, huih hat mahmah hong pai ciangin muvanlai pen vasa dangte khawng in ah buk nading na zong ahi ve uh a. Ahi hang muvanlai pen in buk nading na zong lo in ah na ngak ahi ve tua huih pen. Huih na ngak in a huih hat mahmah tua a force hong tung pen in ah amah kimut tosak ahi ve. Amah kimut tosak in huihpi tungah leng ahi ve mah. Tua a thupitna hi. Ute naute, a man ah a lauhuai ahi zong, huihpi amah na dangte susia thei, tuate pen a man ah ama met nadingin ah zang a, a huih tha, ama tha hi lo, a huih tha in kimutsak a, a na a kha na zak ahih manin tua huihpi in ah man in ah lentohpih a, tua a lentoh tawp a, a huih tha a bei ciangin amah leng suakin tua huih a nuai-a huih buai mahmah kipei vengvung amah a tungah leng hithiat hi ci. Tuni-in ah i nuntakna ciat ah leitung huih, natna huih, lawhsapna huih, gentheihna huih a tuamtuam in ah ei hong nawk ciat hi. I innsung hong nawk ciat hi. Tuni-in ah dena lungdampihna, pahtawina nong piak lai uh ka lungsim a hong om pen hong beisansa pawlkhat makai om zo hi. Kei ka din lai-a ka lungsim a hong om pen kei zong hih lai-ah ka din loh hun hong om ding hi cih ka lungsim om ahi. Ni khat ni ciang Zem Ngul Khan Pau ci-a hong kisap ciang kei pai nawn lo a, kei tang khat peuh in ah a la om kha ding hi. Ute naute, i nuntakna tua bang leltak hi. Tuni a zong Jubilee i zat laitakin ah pawlkhat in ah kum bangtan nei lai cih kithei lo hi a. Ahi zongin ah tua banga leitungah i tuahkhaknate khempeuh a hoih lamin a zang leh a kiatpih om ahi ve. Huihpi na nawk cianga a siatpih, huihpi na nawk cianga lei a kidenna, suang a kidenna pawlkhat om a. Ahi hangin muvanlai pen in ah huihpi na nawk tak ciangin huihpi tungah lenna in na na zang hi. Khristian ciatciat kibang lo hi hang. Haksatna i tuak ciangin tua haksatna tunga a na leng thei mi om ahi ve aw. A sihna phul ciatciat zong sihna tunga a na leng thei om ahi ve. Ute naute, tu zingsang in ah no zong na nuntakna uh ah bangtan a na leng a, tu laitakin huihpi a thuak om mai thei hi uh teh. Huihpi in ah na innsung uh hong nawk om kha ding hi uh teh. Tua huihpi pen kizosak ding maw, a huih tha pen mah tawh Pasian lam nga a leng ding na hiam, tua nang deihtelna hi. Na sang len nuam hiam, na niam len nuam hiam, tua nang deihtelna hi. Tua hangin ah muvanlai pen in bel a mit cim mahmah ahih mawk manin ah amah in tua huihpi pen a thagum tawh nawk sawm lo a, ahi hangin huih tha pen aman ah zang. Huih pen a hat dan, sik lompi vanleng nangawn vantungah paisak velvel zo hi mawk ei ve. Vanleng khawngah i len ciang maw, i lungsimah bang om hiam cih leh hong pua zo kei kha le peuh kici thei. Ua sik lompi pen lengto henhan mawk ahih manin ah hong pua zo kei kha le kici thei. Kum masa in ah United States ah Twister kici Kansas City lak khawngah koi mun teng hiam nawk kha hi ve. A nawk khakna munah a huih a hat ding dan a kigen ciang, a ki-et ciang ci ni in ah, tua truck lian mahmah a pei 18 a paite, tua huih in ah peito in ah, vanlam ah peito to in ah, sangpi ah a pei zawh ciangin ah tum thum suah hi ve tua. Truck khawng tum thum a suah thei huih om ahi. Ute naute, tuni in ah tua bang huih tha i cih pen, Kha Siangtho pen huih tawh kiteh a, Pentecost ni-in huih bangin, mei bangin ah, lei bangin ah amau tungah tung ciat hi. Pasian Kha omna peuhpeuh, Pasian Kha tenna numei pasal pen Pasian Kha in ah hong lenpih nuam hi. Tuzing in ah na leng nuam hiam? Leizul mah omin leitung nuntakna tua bangin ah na zang nuam zaw hiam? A nihna, a thumna, muvanlai in a note training pia hi. A note pen an puakpuak in ah, an a puakpuak zawh kha gukna bangah muvanlai pen in ah a note hong lian ta ahih manin ah nuamsa lua a om ding deih loin a bu pen lingsak ei. A bu pen lingsak zel hi. Bang hanga lingsak hiam cih leh a note pen a nuai-a om hithiat a an bek a nek ding deih lo. A linsak ciangin a note dingto in ah, nopmawhsa hi ve ua, dingto in a kha peuh zakin, ahi hanga len sawm lo hi. Tawlkhat zawh ciangin aman bang hih hiam cih leh tua a sunga a bu a nem teng, a nel teng, a a lum teng lakhia in ling lak a sun thei laktan koi ahi ve. A note in ah tua ling lakah a tutsuk ding uh, a lupsuk ding uh hi thei nawn lo. Ahih manin ah muvanlai note pen tua a bu sangin ci-in a gei laka singhiang lakah hong om ahi. Tua singhiang laka hong om ciangin a pi pen in ah tua a singhiang pen damdam in ah hi ci-in sawn ahi ve, lingsak ahi ve. Tua ciangin note pen in a kha zap in ah, a kha a zapzap cianga len ding kisinsaksak hi mawk ahi ve. Ni khat ni cianga a pi pen in ah a singhianga a tu a note pen amah in ah a singhiang pana nawtkhia, sawnkhia, kesuk, kesuk in ah a kiatsuk cianga a kha a zap le bel, maw, a zap le bel tawlkhat zapsak. Ahi hangin a kha khawng bangmah hih se lo a, kesuk vengveng ahih leh a pa in ah va delh in ah, hih a nungzang ah tuangsak ahi ve. Dena i Lai Siangtho simna, a bu lingsak a, a bu tungah kha zap a, a note ama nungzang ah a pua ci. A pa in tua pen a nuai panin va la-in tua a no kesuk pen a tungah tusak lian hi. Tua bangin la hong koihto, a pi in ah hong koihna hiang pan na sawnkhia kik. Training hoih mahmah hi. A it lo bang ahi ve maw? Kha 6 sung hong vakvak cin a tua hong notnot mawk bang lawh ding ka hi a ci ding hi leh kilawm ahi ve. No, la bang phuak thei leh nu aw nong itna lamdang satang ci leh kilawm maw? Tuma nong itna teng koi lama nei khin na hiam nu aw? Nu dang khat peuh na beel zaw ding ka hiam, bu nuam zaw peuh na beel ding ka hiam ci leh kilawm. Tua tanah a bu pana pi 10,000 khawnga sang pana hong kiatsuk pen a kha hong zapa hong len theih leh tua tan beka khawlpih lo ahi ve. Tua tan panin manin ah vansang peka lenpih in tua pan khia ei ve uh. Tua ei ve a lauh pen uh. A note in ah vansang mahmah a dum kilkel tanah pi 10 khawng pen lei nai mahmah e maw, a tuksuk nading. A hiang pi sang mahmah lentohpih vingvengin hua mun panin ah khia ei ve. Tua ciang bel sih le sih, man le man ci mah a, a pek gawp kei uh kul ei ve. Ute naute, muvanlai in ah a note tua bangin ah nuntak dan ding sinsak hi. A it mana sinsak hi. A ngaih mana sinsak hi. Tua bang hi kei henla vakvak le a note pen a pi cia pha dingin a hiang paikhia ngei lo ding hi, leng ngei lo ding hi. Ahi hangin hua van dum tanah hong lenpih a a khiat tak ciangin a note zong len hong kisinin leng thei-in amau zong an zon kisinin a pi in ah zonpih a tua bangin nuntak dan hong sin hi. Pasian in ah Israel-te a kep dan muvanlai in ah a no a kepna tawh teh nuam mahmah hi. Tuni nute naute, tua pana i sin ding khat i deih pen i nuntakna ah haksa zaw, a haksa sem khawng hong tun ciang zong sang len nadinga Pasian in hong sinsak hi ci-in ah ngaihsun leng met mahmah in. Topa nang an khatvei kingawl sunsun a haksatna hong tuaksak pah cih khawnga khawl sawm pah hi le bel tua tan mah hi ve. Ahi hangin ah Pasian na zuih nak leh haksatna zong om ding hi. Ahi hang tua haksatna zo dingin ah Topa mah tawh nungta lehteh Topa in ah hong lengtosak bek hi loin hong gualzawhpih dinga, a leng hat penpen, a mit a cim penpen dingin Topa in ah nang bawl nuam hi. Muvanlai in a note a sinsak bangin Pasian in ama itte sinsak a, Hebrew a lian 12na ah kammal khat discipline kici nga vei kigelh hi. Pasian in a it mite tua bangin hilhin lamlaka, uka, pattah a, Pasian in ah discipline a tate bawl hi. Ute naute, tunin ei zong Topa hehpihna tawh sang len dingin, niam len lo dingin le a diakin ah i nuntakna pen a sang zaw kan dingin ah i om ding i deih hi. A lina, muvanlai pen kum 40 khawng hong phak ciangin hong teek pian hi. A khut a cin khawng, a mul a khate khawng, a muk mahmah, a sa nekna, a sa keihkeihna khawng hong teek pian, hong ham pian hi. Tua ciangin amah pen a sangna mahmah khatah vasa dangte, a ne theite in ah a nawkkhak loh nading munah pai a, a na a sak mahmah hangin a mul teng, a kha teng khat khit khat bot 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 in ah tuate pai. A khecin pen suang tung mah, singtak tung mah tattat in ah tua a khecin a kui ziuziau, a hiam mahmah teng tat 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 kham khin hi. Tua teng a tahkham zawh ciangin a muk zong suang tung mah tatkhamin, ahih kei leh sing tung mah tatkhamin, tua bangin ah kha bangzah hiam sa man thei lo dingin ah a leng thei nawn lo in ah om hi. Muvanlai tangthu a lamdangpi. Kum 40 khawng hong hih ciangin ah a teek manin, aman ah a muk khek nuam, a khate a mul teng khek nuam, a khecinte khek nuam ahih manin ah tua teng a puah nadingin workshop a pai ahi ve mah. Tua a khek nadingin bang hong hih hiam cih leh tua teng tatkham khin. Tatkham khin ahih manin ah tua a mul hong sau kik nading, a muk a bang ci hiam? A muk mah ci mai ding hiam? Tua hong khan kik nading ahi zongin, a khecinte hong khan kik nading ahi zongin ah, tua sungin bang hih hiam cih leh ni en hi ci ve. A mit pen si lo in ah ni en a, ni panin ah aman tha la hi ci. Ni panin ah a damna, a hat kik nading tha la in, ni a tum ciangin amah zong a khawl hi bek a, zing nisuak panin aman ah ni na en a, ni tum tan tua bangin ah kha nih tang khawng tua bangin na om hi. A khate hong po kikin, hong hat kik a, a hoih, a siangtho, a thahat hong po in, tua mah bangin a muk pen hong kikhek a, a khecin teng hong kikhekin, muvanlai pen tua zawh kum 30 dam kik hi. A dam kum pen kum 70 hi. Mihing dam tan dam hi. Tua bangin ah a mul bot kei henla, a muk khawng tawngsak kei leh, a khecin khawng banga khek kei leh bel kum 40 a si ding hi. Tuni nute naute, thaksuakna, thaksuakna tua in ah hong phawksak hi. I nuntakna ah thaksuakna, kibawl thakna, bawlkikna a hoih dinga na mahmah leh zong, na mahmah leh zong kidiscipline-na, gimhuai mahmah leh zong amah le amah nungta nuam ahih manin ah, tun zong tomcik nungta a, nuamsa banga om a, ahi hangin ah a bei pahpah sangin nuntakna manpha taka hong bawl thei Topa in ah muvanlai tha hong guan nuam ahih manin ah, tuni sun hunin Topa haksa leh zong, gimhuai leh zong, na thu mah mang ning, nangmah hong zui ning, ka nuntakna zong kidek ding bangbang kidek ning. Ute naute, tua kana manpha om lo hi. Pasian in amah zahtakte zahtak a, amah a simmawhte aman zong simmawh hi ci Lai Siangtho in ah. Tua hangin a pahtakte, Topa zahtakna tawh ama nuntakna a kikemte Topa in ah kem a, ahi hangin Topa a simmawhte Topa mah in ah amau nuntakna tua bangin ah na paisak hi. I thukhupna ah muvanlai pen in ah ama mattawm ne hi ci. A sa nek pen a tangpi thu in ah ama mattawm ne hi ci. Muvanlai pen in ah thadah ngei lo hi. Mitcim mahmah hi. Sanglen mahmah hi. A kha zap se loin ah damdamin leng hithiat a bat hangin aman hih leitang mu hi. A mitcim mahmah hi. Gul neu cik khat lopa laka pai pen hua vansang panin na mu hi. Singdawna a tuan ciangin zong mun khata nek theih ding a gamtang a en hi gige hi. Muvanlai pana i sin ding pen thanuam hi. A vision siang hi. A muhna siang hi. Ama matsa ne hi. Tua bang vasa hi. Tua mah bangin muvanlai pen tunglam adinga sapna, upward call, a sang zaw tektek lennopna, a sang zaw lam mitsuana nuntak nopna hi. A niam lam pai nuam ngei lo hi. Ute naute, nek ding a om mana lei-ah hong matsuk, nek ding a om mana sing laka hong matsuk ahih kei leh muvanlai pen a sang lam nuntakna nei vasa hi. Tuzing in ah Topa a muang mite, Topa a ngak mite pen a tha uh dim kik dinga, muvanlai bangin ah amaute lengto ding hi. Tua lentohna tha pen Pasian ngakna hong pai a, muvanlai bang a cihtak pen tuni in ah ute naute, ei zong tunglama lentohna in ah Topa Pasian in eite hong sam hi. Na nuntakna lengto zaw dingin le sanglen dingin, niamlen lo dingin Topa Pasian in muvanlai nuntakna panin eite khalam nuntakna a thak, khalama lensa a sanglenna a thak hong pia ciat ta hen.